Ta hopi great ku e aña aki Aruba ta bay experiencia un eclipse solar parcial, dus ongeveer di 60%. Y esaki ta tuma lugar dia 4 di october. Anto pa esaki nos sa ku ora ku e dia ta cerca, pueblo haya mas informacion tocante e fenomeno aki y manera nan ku por mir'e. Nos di nos parti a sondia nos informacion y a compila un informacion tambe pa nos por cuminsa caba duna e comunidad di Aruba. Nos a entende caba for di Space and Nature Foundation ku ora ku e dia ta cerca lo tin bril dan disponibel di solar glass ku ta special pa e solar eclipse aki. Anto ta importante pa comunidad di Aruba, special mayornan ku tin muchanan y hobennan ku lo bay scucha di e informacion aki na scol, pa tene cuenta cu e aspecto preventivo y cuido pa cu bista. Berdad ta ku Aruba nos ta calor caba, nos ta cerca di solo, manera ta bisa, y e rayonan di solo tin su peliger directamente pa cu wowo. Si nos mira un solo directamente, e rayonan por haci daño permanente na nos retina, ku no por wordo corigi mas. Y ta pa esey nos ke urgi, vooral mayornan, pa informa nan yiunan, e hobennan tambe, pa e dia aki, ku nan ke experiencia eclipse solar, pa bisti e bril protectivo, dus por tambe tin na benta, pa no mira e eclipse solar directamente den e solo. Esey no lo ta bon, ta afecta e retina, anto nos no lo kier pa persona wordo na bista wordo afecta. Dus un di e tips ta bisti e bril solar, no mira e eclipse solar ku bril di solo, pasobra esey tambe no ta bon. Si bo ta bay usa manera di no, mi usa mi camera, telescoop, verrekijker, ku esey mi ta bay mir'e, percura pa e tin filter solar tambe. Y no usa e filter di bril nan, pone riba dje, bo ta bisa no, esey ta bay yuda, pero esey no ta totalmente berdad, al contrario, e filter hunto cu e lens, e camera nan tin ta proyecta of ta absorba e luz di pafo, dus eigenlijk ta daño mas directo y mas malo eigenlijk. Dus evita esey. Y si no tin e posibilidad di un bril di solar pa un of otro motibo, por mira esaki tambe di un manera creativo. Dus nos tin un ehempel. Mi a coy just kinan dos foamy, un carton y un foamy normal. Y den e carton mi a haci un buraco, dus e buraco por ta na cualkier size. Y esaki ta bon pa vooral mamanan, ku por tin mas yiu tur ke mir'e, bo por para yori pafo den solo, dus den horario ku e eclipse ta bay tuma lugar. E background, e por ta, oké, m'a scoge un cora, pero por ta any background. Bo ta para lomba pa solo, dus e lomba yor e solo ta den bo lomba. Ta pone e carton bo dilanti y bo lo mira e lo refleho di e solo lo parece riba e cartolina ku ta full of carton, depende kiko bo scoge.